Ши лоалахо хиннав вӀаший гаьна боаццаш бахаш. Цуки, Муки цӀераш хиннай цар. Цхьан дийнахьа пхьегӀа тӀа Ӏохайша багӀаш, Цуки яхачо хаьттад ший лоалахочунга Мукега: «Аз хьайга хаьттача цхьан хӀаман жоп дала ховргдарий хьона?» — аьнна. «Хьал, дер ховргда, со-м техникуме деша вагӀар, тӀехьа а ена сесаго юкъеваьккха мара», — аьннад Муке. «10 Ӏаттеи цхьан сиргӀеи масса ог да ала сога?» — аьнна хаьттад Цуке. «Сабар, сабар, из хала хӀама дац. Цкъа чуваха сесагага хоаттаргда аз. Нагахьа санна цунна из ца хой, из цхьа сиргӀа Ӏа тӀера дӀайоаккхаре, вож дараш ларам могаргдар сона», — аьннад Муке. «Мегаргда. Хьай сесага бӀен бӀарг малагӀа ба ала сога, хьо дийша вале?» — хаьттад Цуке. «Дера хац сона, чуваха ца хьежача». «Тамашийна саг ва хьо, Цуки, дилла хаттараш телаш хилча оттавац со. Техникуме деша а ваьгӀа, хьаькъал долаш саг ва из Муки, оалар сох наха, Ӏа со витаре. Со-м колхоза председатель ваха кандидат ма оттаваьвий юртбахача наха. Председатель хьох дика хургва. Цхьабакъда кхы цхьан хаттара Ӏа сона жоп лорае», — аьннад Цуке. «Ай, хьаал, фуд из?» «Из хьа сесаг хьога маьре йоагӀаш цхьа бӀарг байна ярий?» «Даьла йола цун даь цӀи, цун бӀаргашка хьежар малув, хац дера сона-м из мишта яр а», — аьннад Муке. Дийша саг. Коа тӀа араваьнна латтача цхьан воккхача саго хаьттад йоах новкъа гӀолла воагӀача цхьан сагага: «Фу деш хиннав хьо? Мичара воагӀа хьо?» «Со дешаш хиннав, дийша ваьнна воагӀа со», — аьннад цо. ТӀаккха хаьттад воккхача саго: «Дешара корта фу ба? МаӀан мишта да цун?» «Хац сона цун маӀан», — аьннад дийша воагӀачо. «Долчча юха а вахе хатта деза Ӏа хьайна хьийхачунга, маӀан фуд дешара, аьнна». Юха а ваха хаьттад цо шийна хьийхачунга дешара маӀан. Хьехархочо жоп деннад: «Дешар хьаькъал да», — аьнна. Цигара тховра санна юхавоалаш воккхача саго аьннад: «Хаьттарий Ӏа?» «Хаьттар аз. Хьаькъал да, аьлар цо». «Кхы хӀама аьларий цо?» «Аланзар». «Долчча юха а вахе, цӀаькха а хатта цунга, кхы фу доал цу дешарах». Юха а ваха хаьттад хьехархочунга. Хьехархочо аьннад: «Хьаькъали сабари цхьана доагӀа». ТӀаккха аьннад воккхача саго: «Бакълув, бакълув, хьаькъали сабари цхьана да. Дукха вахалва хьо а, хьона хьийхар а», — аьнна, дӀавахийтав цо новкъа воагӀаш хинна дийша саг.